Tassa massakkut katersugaasivimmi telefoni ikkukkiartulerpara una. Massakkut analogeqarami tassa sapigaqannginnerusumut telefonimik perusukkamik. Nutaartariaqartussaavoq takanna. Jens Ole Geisler, Nuummi Inuit Com-imi kaapililerisartoq, sulinerani malittarilaarniarparput. Suliffia Inuit Com-i Nuummi sineriammilu suliffeqarfinnut attaveqarnermik kiffartuussisuusoq maanna aqqanilinnik sulisoqarpoq. Suliffissaqqippa siunissami taamaakkut? Tassa isumaqarpunga inuusuttuaqqanik imaluunniit inuusuttunik kajumissaatigilluarsinnaallugu. Nutaanik, nutaaliorisukkunik aqqutissaalluarsinnaavoq maanna aamma ilinniartunngornissaq. Hej. Hallo. Telefonera tarseriartorlugu. Hans. Ja, Jens Ole. Lokal ataaseq siullermik taarserallassavarput. Sorliussanerpoq. Iluatungaani pisoqartaanngilaq. Lokal 216, imaluunniit 18. Una imaattumik tigummiinnassuaq. Tigummiinnassuaq. Taava ikaniittoq allanngussuaq. Aap. Taanna taarsiinnassuaq. Ja. Taava ukumi. Ukua oprettertariaqassaaq lokal nummer. Ja. Analogitut. Naa, digitalitut. Digitalitut. Digital linje. Ja. Apparatiuteqarpisi? Naa. Naa. Ole oqaluukkama. Ole oqaluuppaa. Taakkua piniarpai. Aap. Una ataaseq siullermik ikkukkallarlugu. Naa, okay. Taava una imaattuinnassuaq. Ja. Digitalinnguinnassuaq. Una, unaanila. Ja. Suu. Paarlaatiinnartussaassaaq. Anna. Suu. Kanu ataani kissu. Tassa massakkorpiaq analogiminngaanniit digitalinngortissuara telefoni. Taanna. Taava sumornaas nuussillugu. Analogiminngaanniit tassa digitalimut. Aap, tassa piumasarigamik telefoneq digitalinngortissallugu. Analogiminngaanniit digitalimut nuussisoqanngippat tassa ineriartornermut malinnaanngitsoq aat. Aa, naamik tassa telefonit immaqa eqaallisarlugit pisinnaasaat qaffattarami digitalinngorami. Pisinnaasakinnerugami analogit soorlu sianertut allallu eqqarsaatigaanni takusinnaalissuaat kikkut sianernersut. Taava pisinnaasaat annertunerusarami digitalit. Taava suliffeqarfitsinni sianissuunga. Taava suliffeqarfitsinninngaanniit una qameriarlugu kani ikissuaat, taava atulertillugu tappikani. Qarasaasiaq aqqutigalugu. Hallo, Ole, Jens Ole. Lokal 216. Taanna digitalinngussaaq. Ja. 54. Taanna ikilaaginna. Ja. Ila. Jep. Bye. Ikilerpaa. Taava telefoni taarsi paarlaatiinnassavarput. Tassa telefoni ikkukkukku taava suliassaat naammassigallassaaq. Taakkua sinneri kingusinnerusukkut ikkukkiartuinnarmarput. Tassa maannakkorpiaq uanga suliffeqarfimmik tilbudiorpunga, tilbudiarlunga massakkut misissoqattaarlugu akit naleqquttunik tunniusserusukkaluarnermut. Tamakkua aamma suliarinartaqaat? Tassa suliarisarpagut tamakkua aamma annertunerusorsuarmik taakku suliarineq ajoraluartigu kisianni takkuttoqariataartarpoq tamakkununnga tunngasunut, taamaattumik aamma suliarisarpagut. Tassa ulluinnarni tamakku suliassat aamma suliassaapput, kisianni aamma saniatigut sulerisarpit? Tassa saniatigut assigiinngiiaartartorujussuupput ullormut suliassagut, atuisut ornittarpagut sullikkiartorlugit saaffiginnikkaangata. Soorlu telefoni nuutassat, telefoni ajortut, ADSL-it, netværkimut ajutooqqasut sullittarpagut, taavalu aamma centralit, telefoncentralit nutaat ikkussuuttarlugit taavalu serviceertarlugit aamma qanoq. Maannakkut suliatit qanoq pingaaruteqartigippat suliassarnut? Tassa suliassaqartitsingaatsiartussaassooq una pissagutsigu. Tassa suliffeqarfinni unammillerneq aamma atuukkami. Taamaallaat akit naleqqussartarpagut akkinnerpaaq nanniarsarallugu. Suliffik tamanna assigiiaaginnagami suliaqarnerpa? Uani oqaatigissagama assigiinngiiaartorujussuupput. Ullormut suliartoraangama suliassakka ilaanni aalajangersimakannertittarpakka. Kisianni ullup ingerlanerani aamma nikerarsinnaasartorujussuupput, atuisugut aallaavigalugit sulisaratta. Soorlu pilersaaruteqartarpugut soorunami ulluni ukunanut, suna suliarissanerlutik. Taanna pilersaaruterput eqquutsinniartarparput aamma. Kisianni pinngitsoorneqarsinnaaneq saniatigut takkussuuttuartut taakkua aamma malinnaatissallugu. Taamaattumik suliffik nikerartorujussuupput suliarisartakkut. Naqqaninngaanniit tappavunga qulaani. Suliffik ligninngilerinerpa? Ligninngilerisorujussuuvugut uagut. Tamakkua suliarinerpaavarput illoqarfimmi tamaani netværkinut telefonillu tunngatillugu. Tassa qanoq paasisariaqarpa, ikkussuillusi? Ikkussuisarpugut taavalu aamma ajortunik paasiniaasarluta. Ajortoqaraangat alakkartarparput suna sumut ajortoq ujarlugu. Taava aamma ikkussuisaqaagut. Soorlu ajortoqarpat, ajortoq taarserlugu imaluunniit iluarsaallugu? Tassa suna ajoqutaa assigiinngilaartartorujussuupput. Kaapili ajorsimagaangat taarsertarpugut. Taavalu qanoq oqaatigisarpaat. Ilaa fejleqartitsilertarami, nutaanngilippallaaraangami kaapili aamma killeqartarami. Taava taakkua nutarternissaannut aamma pisariaqalerfiatigut taarsersuinalaartarpoq. Sapinngisarput tamaat naapertorlugu taarsersuinissarput ingerlattarparput atuisunut taakkununnga, pitsaanerpaatinniarlugu atuinerat. Atuinerat nutaanngiligaangat imaluunniit qanoq kinguaattoortut ileraangat siunnersortarpagut. Imaasiorpat immaqa pitsaanerusinnaasoq ukulu atortut atulerunikku taava ineriartornermut aamma malinnaaqqalersinnaasut. Jens Ole Geislerip suliffeqarfiata suliffippaaluit nunatsinniittut avataaniittullu suleqatigai. Ulluinnarnilumi kiffartuussat ataatsimeeqatigisarput pitsanngorsaanerluni. Te-café. Saava maani annertoorujussuarmik atoratsigu ilaa. Aa. Soorunami. Soorlu tilbud taamatut uatsinni pingaaruteqarama. Tassa taanna uterfigeqqissinnaavarput kingusinnerusukkut. Soorlu eqqarsaat kabelinik tunngasunut, soorlu sullinneqaraangat soorlu Jens Olep, qanoq soorlu ilissinnut qarasaasianut tunngasunut atugaatitaasut massakkut. Suna eqqarsaatigalugu? Eqqarsaatigalugu soorlu qarasaasianut netværki. Aa. Kabelit aamma pingaaruteqarami taakku, soorlu, uunga immikkoortortatta maani taakkununnga soqutigisallugit. Suliaat soorlu sukkassutit. Aa. Netværkissinni hastighed allallu. Taakku uagut netværkerput ajunngitsumik ingerlavoq, sukkassusissaat aamma pissusilersinnaavoq, sukkatsikkaangatta aamma uagut sukkatseqataasarpugut. Uagut tamaani aaqqissuunnikuuarput ataatsimeeqatigiit ilusilersortarparput, ataatsimeeqatissanik takkuttussat. Eqqarsaasersorfigisarpagut qanoq apeeriataassappat kikkut piareersimasut. Ilaanni oqaaseqanngikkaluarluta peqataasinnaasarpugut soorlu tusarnaarlugit immerlugit, oqaasii taava aningaagata qanoq iliornissarput. Pitsaanerusumik tassunga kundimut ujartorumallutigu. Aamma oqaaserpassuit amerligaangata kuunni imaluunniit arlaat killormulluunniit, paatsiveerussaataalertarpoq. Kisianni aamma oqanngivilluni tusarnaarluni piumasaa najoqqutaralugu taava aamma taanna isumaqarpunga atortorujussuuvoq tamaani tusarnaarsinnaaneq sullitatsinnit piumasaa najoqqutaralugu. Jens Ole Geislerip suliffia attaveqaatinut atortunik ineriartortitsisarpoq. Inuit Zone. Uani nassuialaarsinnaaviuk taanna suulersoq una, aqqutigalugu? Tassa una massakkut soorlu telefoni kivikkutsigu. Tassa Inuit Zone klartonia tusaassavarput. Taava una toorutsigu teleklunnaani. Taava imaappoq una kiviinnarlugu nunarsuarsinnaanera sianersinnaavugut teleklunnaani avaqqullugu. Tassa uani aamma tikissinnaagatsigu Tele massima suliffiup suna assigiinngissutigiva? Tele assigiinngitsorpaaluit imaattorpoq soorlu Tele akisussaaffigivaa nunatsinni telefonit kabelit taakkua monopolimik ingerlasut. Tele taakkua akisussaaffigivaa uanga susinnaanngisagut. Sorusunnartaraluaqaat kisianni iserfigisinnaanngilagut politikkikkut aalajangersakkat taakku toqqammaveqarmata. Imaattoq, manna suliffik illit ilaamik piginneqataaffigivat? Taamatut oqarput. Taava suu. Tassa piginneqataanikkut suliffigalugulu. Tamanna sukkut imaattoq iluaqutissartaqarpa ilinnut? Tassa inuttut ineriartorninni iluaqutigisorujussuuara. Takorloortarnikuunngikkaluarpara taamaattumik pilersitseqataassallugu. Kisianni inuttut imminut suliarinartorujussuuvoq suliffeqarfimmik taamatut pinngortitseqataalluni. Imminut piumaffiginerujussuaq, imminut suliarujuarnissaq. Taakkua namminersortuulluni ullormiit ullormut pisussat nalunartuaannarmata. Taamaattumik ullormiit ullormut naleqqussartuarnerat inuttut piujuaannarpoq, pissanganaqutaaq. Aamma soorlu ullaakkut arfineq-pingasunut sisamat tungaanut imaluunniit piffissaq aamma nikerartissinnaasarput illit suliffimmi ittumik piginneqataagavit? Tassa taamaappoq. Aalajangersimaqqissaanngilaq suliffeqarfiup soorlu ullaakkut arfineq-pingasunut soorunami aallartittarpugut. Kisianni Sulinerput una takunerusinnaasarpoq ilaatigeriarluni. Soorlu piareersimaffigivaannaavittarparput ullormut qanoq pisoqassanersoq. Atuisugut uagut qitiutillugit sullinniartaratsigu. Atuisut piumasaat taanna aallaavigalugu sulisaratta. Tassa massakkut suliffeqarfik mannsmessima W30 piumasaasimagamik centraleeqqamik suliffeqarfimmik naleqquttumik ikkussissasugut. Taava massakkut suliffeqarfiit naleqquttumik ikkussuissuugut lokalitalinnik. Teleminngaanniit taakku atalinnerneqartarput. Aamma telefoni sianerpoq. Jens Ole. Goddag. Naa, tassa uatsilaaq, minutsit tallimat missaat iluanni. Suu, ajunngilaq. Suu, ilaana. Ai. Attaveqatigiilluartartorujussuugatta. Taava pilaarninnguit tamaasa aamma suleqatigut kalerriisarput. Arlaannik pisariaqartitsisimagaangama taanna toorsulluunniit imaluunniit saaffiginnipallalaarlutik. Makkua qanoq suliassaatigisarpat? Taakku ullumikkut. Jens Ole. Tassa takanniippunga W30. Bye. Makkua qanoq suliassaatigisarpat apeqqutaq taanna uteqqilaaraanni. Tassa tamakkulerullattaartorujussuuvoq. Aamma teknik ineriartorama teknik pisariaqartitaanni atuisut malinnaasaramik. Taava massakkut nutarteriffiit nalaaniikkamik nutarterillattaalaaginnarput. Taava massakkut kaappilersortussaagakku. Taava missiliukannilaassavara kaapil sukkut ingerlassappat pitsaanerusinnaassanersoq. Una imaattoriarakku. Taava pituttuffissaa. Pikkunaartittariaqassagakku. Tassa digitalimik telefonit analog pisinnaasaqartorsuunngilaq. Digitalimik telefonit soorlu assigiinngitsunik soorlu toqqorsinnaapput, telefonit svalersinnaapput, telefonip iluani sorpassuit pisinnaavaat sianerfigitikkaluarlutik immiussiffigisinnaapput. Uunga sianeqqilaarina taava kikkut sianersimanersut misissorsinnaavaat. Sorpassuarnik imaqarsinnaagami. Suu. Tassa nunatsinni suliffeqarfiit iluanni pingaartumik kaapilersuisartorujussuusarput. Kisianni tassa ajorneq ajorpoq. Nuannertartorujussuuvoq suliaralugu aamma. Nunatsinni una kaapili qanoq ittut atorneqartartut? Tassa kaapili massakkut atorneqaleriartuinnarpoq, BTS kaapili massakkut atorneqartorujussuuvoq suliffeqarfinni. Kisianni aamma massakkut allanik takkuttoqarnikuuvoq lysledere taasagaat suli eqaannerusimavoq aamma nallitinnissaa eqqarsaatigalugu. Soorlu nutarteriuaannaavittoqarpoq tamakkua tungaasiit, taamaattormi aamma malinnaaniarneq sukkasoorujussuusarpoq. Ilissi aamma malinnaavusi suliffissinninngaanniit? Tassa malinnaasutut oqarsinnaavugut suliffitsinninngaanniit nutaat takkussortut malinnaaffiginiarsariuaannaavittarparput. Taava aamma pisinnaasaanik naleqqussartuartaratta. Malinnaanngikkussi qanoq pisoqassagami? Tassa malinnaanngikkutta atuisussagut sullinnissaa killeqartorujussuanngorsinnaagami. Taamaattumik malinnaagutta aamma atuisumik pitsaanerusumik sullissinnaajuaannassagatsigu. Imaattoq tappinnga qilaavaniittoq. Aap. Enkeltfordeler. Aap. Qulit atorneqannginnami. Aap. Tassuuna nusutsiinnassaaq imaattoq. Uunga itaartinnanga. Pisariinnerugami tappikooq qilaavani enkeltfordelerimi siaarsiuk. Ja, ja. Qersiinnerumortaq. Suipaat qummukarami tappavunga enkeltfordeler. Aap. Ilaa. Kortissa piarama. Ha? Nu, allaffimmi kortissa piarama. Tassa tappika. Taanna, ja. Piarama. Immaqa tappikani piariarlugu angumerisinnaassavaat. Ja. Ja, ja. Piareertariinnaramik aamma tappinngilaq. Taava una fordeler uunga puuttussaammat Teleminngaanneersoq. Taava registreringi uanga pinikuunnginnatsigu Teleminngaanniit. Taava ujassuartarqamunnarta, ukua tiguniarpakka. Teleminngaanniit isertut. Taava tassa allaqqannginnami registreringi iluamik maattunngitsoorsimamikku ujartariaqarsuakka. Ai, tassa nalivara. Taakku atussuakka. Jens Ole Geisleri suliffimmini suliassaaleqilernaviarunanngilaq. Suliaatut ittut nunatsinni annertusigaluttuinnarput. Suliffimmi taamatut kalaallisuinnaq oqalussinnaalluni qanoq misiginarpa? Tassa suliffeqarfik, aap, taanna isumaqarpunga oqarnianngikkaluarlunga, qallunaat tamaani sulisoqarsinnaanngitsut, kisianni aamma taakkua soorunami suliffissarsiorpata nalilersorneqartarput tamaani naleqqunnersoq suliffissarsiortoq. Kisianni taamaakkaluartoq taanna apeqquterneq uteqqikkuma isumaqarpunga aappaatigut aamma nukittoqutigisorujussuugipput. Qamuuna uagutsinnut ilaanni oqallittaratta suleqatigiilluta mattulluta, ullutsinni pisunut siuarsaqqinniarluta qamani uummateq tikillugu ilaanni oqallittarpugut. Taanna isumaqarpunga aamma iluaqutaasartorujussuusoq oqaatsinni ilaanni aamma qamani mumiteriinngikkaluarluni allanut isumaqarpunga taanna pitsaaqqutaasartoq. Kisianni soorunami maani mattussaqanngilagut. Oqaatsinni ima allalertunut aamma sulisoqarsinnaavugut, taakkulu aamma tamaani torfissaqarsinnaassappat sulisortarusinnaavagut. Tassa una eqqarsaatigalugu soorlu Tuluit Nunaanni maani Japanimi imaluunniit imaattoq. Danmarkimi attaveqarsinnaavusi uffa massa kalaallisuinnaq oqaluttoqaraluartoq. Ila tamanna ullutsinni ajornaquteqanngitsoq ilissi uppernarsereerparsi. Ja, tassami uagut ilaanni Frankrigimut, Tuluit Nunaannut imaluunniit Irlandikkunut toqqaannaq aamma attaveqalertarpoq ilaatigullu aamma USA-mut. Tamannalu aamma tamaani suleqatigiit iluttunik ajornartorsiutaaneruvoq. Aamma uanga nuannertippara. Qanoq taasarpa? Ja. Taamatut.